Asina inderdaad ku foi aña pasá nos a kuminsá ku taksashon di tur e barionan na Kòrsou i awor aki entrando e aña aki nos ta kuminsá pa bario kaba di kontrolá e taksashonnan i barionan ta kuminsá haña per buurt e abitantenan ta kuminsá haña karta di kiko e balor ku nos a yega na dje ta pa nan propiedat. E promé kartanan ta kuminsá sali e siman ku ta bin aki nan ta kuminsá yega serka e personanan. Sí ke men ku e personanan ta kuminsá risibí e kartanan aki ku e montante ku ontvanger ta kere ku tin ku paga. Esei ta buta si ku por ehèmpel si nan tin un opheshon òf mas pregunta kon e proseso ei lo kana. Ta asina ku normalmente ora ku bo haña bo aanslag bo por hasi formalmente opheshon. Den e trayekto ki nos a skohe pa saka karta promé. Anto den momento ei semper e hende por reakshoná, pasobra no ta un opheshon formal, esei bo tin semper chèns pa hasi na momento ku bo haña e aanslag, pero awor ki ora bo haña bo karta, si tin un kos ku bo ta bisa ei no ta klòp òf bo ke reakshoná, bo por hasi esei denter di tres siman despues di fecha di e karta. E tin ku bai via karta òf por yama? Kon esaki ta bai? E mester bai via karta riba nos wèpsait di OZB, ozb.belastingdienst.cw. Nos tin tambe un voorbeeld, un ehèmpel kon bo por manda un karta. Si tambe bo ta bisa bo tin un un rapòrt di taksashon, tambe bo por pone aserka si bo ta bisa bo balor ta otro. Dus tur esei bo por hasi, bo por bin personalmente tambe na Belastingdienst na e lokèt di OZB.